Pathian thu thianghlim siarnak kan vun nei pei. Van ah nangmah siar lo zoso ka neih, leitlun ah nangmah siar lo ka duhmi zohman an um lo. Pathian ih thu kan siarmi kan zate hrangah thar in mal in sawmsak seh. Tuṭum ih ka rel cakmi Pathian thu, Siangpahrang Saul ih nun le ringtu nun tla, cule rinnak ih kan pa Abraham ih nun le tusun ih Khristian nun tla, cule Samson nun le tusun ih kan nun tla, Pathian zaangfahnak in san ih rel ka cak ih, Pathian thutak kan timi hi ṭhenkhat in duh viau kha sehla theih thei a har ve ih, Saul a cu Amalek ram ah Pathian fialnak in va feh awla an ṭilva le an minung hmuahhmuah zuahmi nei lo va that thluh aw, tiin thu a dong ih, Pathian thu a don vek ih feh si in zuahmi a nei ih, nasa tak ih khati nehnak a vun co tikah ṭilva lak ih a thauthau, cawpa a ṭhaṭha, tuu a ṭhaṭha a zuah ih, cule an lal Agag tla a zuah ih, a zan ah Pathian a parah a thinheng ih a ning a na ih, Samuel hnenah Pathian in thu a rel ih a sim ih, "Aw, hi pa lal ih ka rak thlang kherkher cu a poi. Zoh aw, tu ihsin ka thu ihsin a pial ta," a ti ih, cutawk ih ka rel cak em em pakhat cu Pathian thintinatnak hi zu dawr ah lawng a rak um lo. Pathian thu vek ih feh si, Pathian ringtu si vek si, Pathian ih zuah lomi zuahtu kan um hin Pathian ning a na ih ti a fiang. Khristian tam tak cun zu dawr ih kan to lo mai hmanah Pathian thinhengnak kan thei nawn lo ih a lung a awi hmang kan ti ih, zu dawr lawng hi Pathian thintihengnak dawr a rak si lo. Pathian ningnat dan cu Samuel hnenah, "Hi pa lal ih ka rak hril kherkher cu a poi si. Pathian ih a zuah lomi zuahtu ringtu cu Pathian lungawinak thlen bantu kan si lo." Khua a rung vang ih Saul a cu a rung tlung ih Samuel in a rak hmuak ih lamzin ah, "Saul a, Pathian thu vekin na that thluh ti aw," a ti ih, "Pathian in mal lo sawm seh. Pathian thu in pek vekin ka that thluh ho kho," a ti ih, asinain Samuel in ziangtin a ti, "Saul a, ka that thluh na ti nain caw pawl, tuu pawl, an bu le an be tla ka va thei ve, khuitawk ih ta so?" a ti ih, khanah cia khan Saul a a vung ṭhang ih, "Aw, si ngai. Thah ding lak ih a ṭha a ṭha, hi tluk ih nehnak ropi in petu Pathian cawimawinak dingah tiin a naran si loin a ṭha a ṭha ka zuah ho kho. Gilgal ah maicaam ka tuah ding ih Pathian biaknak ah, inthawinak, raithawinak ah, halral thilhlan ah ka hlan ding tiah ka rung tlun a si kha," a ti ih, Saul a in Pathian a duhsaknak hi a menmen lo ti thei si. Khatluk ih nehnak ropi pe theitu Pathian cu thil naran maimai cawimawi dingin a cang thei lo ti ve. Thil cang thei a ruat lo. Asinain Pathian cun a zuah lomi zuahtu parah Pathian cu cawimawi vutvut le ti ropi humhum ah a lungawi cuang lo ih a thu ah a lung a rak awi ti hi tu sun ah kan theih ka duh taktak a si. Cawimawi le ti ropi humhum ai in a thu ah Pathian cu lungawi a si timi na theih ngah lo ahcun kha pa ih ringtu nun kha Khristian diktak a si ban lo ti a fiang tuk mai. Kan cawimawi ruang ih mawi kha si cuang bawk lo ih a mawi tlukin zohman kan cawimawi ban lo. A ropi tlukin zohman kan ti ropi ban cuang lo ih curuangah Pathian va that thluh aw, pakhat hman zuah lo va that thluh aw a ti kha Pathian lungawinak sawn a si. Cule Samuel in ziangtin a ti? Aw, Pathian thu na duh lo ih Pathian kha in tu sin lal ah a lo duh nawn lo a si, a lo hnon ta. Ka duh em em pakhat cu Pathian in thu in pek vek khan ka that thluh aw khaw, Pathian mal lo sawm seh, a ti ih, amah hnawltu Pathian hmin sal in Saul ah hin Samuel kha mal a sawm ih, asinain Pathian cun amah ih a hnawl zomi nun hmang ih mi kan malsawm ṭheu hi, malsawm kan pek ṭheu hi pakhat hman sanmi a nei lo. Khristian hi ṭongkam hoihawm maimai in dawr aw ding kan si lo ih, Thiang Thlarau hruaimi kan si ruangah Pathian thu vek in dawr ding, in bia ding kan si ti hi a fiang. Cule Saul ah cu Pathian a hnawl ta ti a theih vete khan Samuel cu a kai ih, a puanzim ah a kai ih, "In tlunpi le aw," a ti ih, poi tak cu a dam sungah Pathian zaangfahnak a co nawn lo. Nikhua a rung rei ih Saul ah cu indonak ah a cang sual ih a cang thei nawn lo ih a mangbang ih a tlan thei nawn si lo. Ramhnuai ah mi pakhat a rak tawivak rero ih a ko ih, "I that mai aw. Serhvun zim tan lo pawl kut ih thih ai cun i that mai aw. Ka tlan thei nawn si lo," a ti ih, cupa cun nam a la ih Saul ah a that ih, Saul ah ih thilri a lak ih David hnenah a tlun ih, lungawi takin a vung sim ih, "Zohman, na ralpa Saul ah cu ramhnuai ah a rak um ih, a tlan thei nawn lo ih, in that mai aw," a ti ih, "Ka that ngah ho khaw. Hi a thilri le a thuamhnaw," a ti ih, David in, "Zo so na si rengreng?" a ti tikah, "Amalek mi ka si," a ti. Kan thei ngah ka duh khawp mai. Hlanah Pathian in, "Amalek ram ah va feh awla pakhat hman zuahmi nei lo in va that thluh aw. Minung le an ṭilva hmuahhmuah zuahmi nei lo in va that thluh aw," ti thu a dong nain, Pathian thu vek ih a tuah lonak zawn ah amah in a tuar phah ta. Saul a thattu hi midang an rak si lo, Amalek mi a rak si tak bangin, Pathian cun, "Na thi zo, ka lo khengbet zo, ka lo phum zo," voi tam tak in ti ih Thuthlung Thar ah. A si man nain Pathian ih zuah lomi kan minung nunnak ah milai in ringtu in zuahmi kan rak nei ṭheu hi, a zuahtu kanmah thotho in kan mualphopi ih, innsat thattu ah an ṭang leh ṭheu ti. Tuisun ah rel ka cak khawp mai. Pathian in a hnawl hnu hnu cu a thau kha siseh, a ṭha kha siseh, Pathian lungtiawinak ding rak tlun a poizia pakhatnak. A pahnihnak ah amah in a zuah tak hrim. Pathian ih zuah lomi Amalek pa cu Saul a thattu ah rak ṭang leh bangin, Pathian in kan minung minunnak thinglamtah par in khengbet ih, "Na thi zo, ka lo khengbet zo, phum na si zo," in ti hnu hmanah, milai ṭhazar, kan ṭhatnak, kan felnak, kan thianghlimnak, kan cahnak zuah zawng ih Pathian thu kan fehpi hi khua a rung rei tikah kanmah thotho in kan siatpi leh ih, kei ka ning a na ṭheu ih hi vek rel le, Pathian thu duh vek viau si. Pathian thu vek cun Saul a cu a feh ve mai. Asinain Pathian thu vek ih feh ve mai si khan Pathian in zuah ding ih a ti lomi a zuah ruangah Pathian in lal a sinak ihsin a hnawl ih pakhatnak ah. A pahnihnak ah cun amah in a zuah tak Pathian zuah lomi Amalek pa in a sat that vekin kan minung nunnak Pathian ih zuah lo tak, Pathian in in khenbeh zomi kan nun tak mai hi minung in kan zuah hrim ih kan ṭhatnak zar hel zawng ih a mualphonak siang lo zawng ih Pathian thu kan rel tikah kanmah thotho in buainak kan ton phah ih innsat thattu a ṭang leh ban ṭheu ti hi Pathian thutak dik tak a si, poi tak a si. A pahnihnak ah Abraham hi kan Baibal a rung lan hlanah Pathian lam hoi ih minung pathum hmin ṭha em em an liam zo ih, Enok a liam ih, Abel a liam ih, Noah a liam zo ih, asinain Pathian cun Noah ih Pathian si maw, Abel ih Pathian si maw, Enok ih Pathian si maw ka si, voikhat hman a ti dah lo. Abraham a rung lang ih a pa cu Terah a si ih Pathian nung bia lomi a si. Cule Abraham cu Pathian voikhat hman ko dah lo in a seilian ih, asinain a kawh lomi Pathian sawn in Abraham a ti ih, ka va duh ve aw. Diabol ih fa rul cithlah kan sinak zawn ah Pathian kan ko thei lo. Kan ka in, "Aw Lalpa Pathian," kan ti ṭheu nain kan Pa a si ban lo rengreng. Milem biapa ih fa cun Pathian a ko dah lo. Asinain a kotu Pathian sawn cun a mi kawhtak ih Pathian si a tum tlat bangin, kanmah in ka Pa ti ban thei nun kan nei lo nain, amah sawn in ka Pa kan ti theinak dingah kan sinak rul thlah, rul cithlah, Diabol ih fa kan sinak sawn kha cross ah thinglamtah parah Jesuh in a thih cil ih, thlan a phum liam ih, a phum ral ih, kan sinak tel nawn lo ih fapa thosal nun tak mai kha kan nun ah in puansak ih, cuveleh in phuhrunnak nei miah lo in ka Pa ti theitu ih nun ah Pathian in Jesuh thosal nun ah in ko ve ta ih, ka va duh ve aw. Hitin rel kir lawk sehla, Jesuh kha Gethsemane hmuan ah ṭawngṭai ih, "Ka Pa," a ti. Asinain thinglamtah parah an khengbet ih, "Ka Pa," ti ngam nawn lo in, "Ka Pathian." Kan sinak a thihpi ih, kan sinak rori a aupi ih, "Ka Pa," ti thei nawn lo in, "Ka Pathian, ziangah in tan, ziangah in fehsan," a ti ih, fehsan nun in tuarsak si. Tantak nun in tuarsak si. Thei ei nun in tuarsak ih, ziangtinghman ih ṭha nawn lo ding thei ei nun kha Pathian ih tantak nun a si zia Jesuh in a aupi ih, cule an phum ih ni thum ni ah thlan ah Mari Magdalene a va ih, Jesuh in a rak hmu ih, "Hmuankiltu hmang," a ti ih, "Ka pu, amah nan heihnak in si maw? Ka lak ding ih phum ka tum ho khaw," a ti ih, cuvete in Jesuh in, "Mari," a ti ih, Mari a vun ti ciah khan Jesuh ṭongkam dongtu an mit a vang ṭheu ih, tu lawk kha cun, "Ka pu," a ti ih, tu ahcun Jesuh ti a thei fiang bangin Pathian in puannak tel lo ih Pathian kotu tam tak an um. Joseph u le kha kha Joseph kha ka pu, ka pu an ti rero ih, a in puan hnu cun ka pu an ti nawn lo. Mah nau le an pu dah lo, zohman. Cule Mari lungawi tuk ah Jesuh kha pom a tum ih, Jesuh in, "Mari, in pom nawn hlah aw. Tu tiang in Pa hnenah ka tung rih lo ho khaw. Zoh aw. Gethsemane hmuan ahcun ka Pa, thinglamtah par ahcun ka Pathian, thosal nun Jesuh cun Pa hnenah," a ti ih, ka a tel nawn lo. Amah mibul pa si nawn loin, kan zate ih Pa si theinak ding thosal a si ih, amah ih thosal nun kha Pathian kan nun ah in puansak ruangah kan zate Pa a si hnu cun ka Pa ti nawn loin Pa hnenah ka tlung rih lo ho khaw. Asinain ka unau pawl hnenah va feh awla an hnenah ka Pa, nan Pa, ka Pathian, nan Pathian hnenah ka feh ding ti va sim aw. Ka va duh ve aw. A nun lai ahcun nan pa Diabol, rulfa nan si, in ti ih, a thawhsal nun cun ka Pa, nan Pa, Pathian min thangṭhat um seh. Khatak kha si kei ka lungawi ṭheu cu. Curuangah Abraham cu Pathian in a ko ih, a kawhtak Abraham ih Pathian ah Pathian a phuang aw bangin, thosal Jesuh ah Pathian in in ko ih, a kawhtak nang le kei ih Pathian ah, Pa ah Pathian cu a phuang aw ve ta. Abraham Pathian ih kan Pathian rak si ti a fiang cat si. Cule khua rung rei ih Abraham cu a nupi Sarah fa a nei thei lo. A vun rel fiang lawlaw deuh mai sehla, a sul kha mithi vek a rak si zo. Mamre phairawn ah an um ih Pathian a rung lang ih Abraham thawn puan inn lengah an biak kawk rero ih, cule a kir zik zawngah, tuvek tikcu caan a rung thlen leh tikah ka rung kir leh kei ih na nupi Sarah cun fa a hring ding, tiah a tiam ih, cuih Pathian thutiam thawm cu puan inn sung ihsin a rak thei bantu Sarah cu a hni ih, "Aw, kei pitar hin fa ka hring thei maw? Thil cang thei a si lo." Amah lam a zo ih thi a nei nawn lo. A nunau sinak a reh daih zo. Cule a sinak hrimhrim ah micing a si ih, Asinain a tiamtu Pathian cun Sarah hi thi a nei nawn lo, a rei zo ti a thei fiang kha ka si rel ka duh deuh kherkher cu. A tiamtu Pathian cun a thil ti theinak rak bawm dingin zohman in ti lo i, rak tel ve dingin kan thil ti theinak in sawm lo i, amai thil ti theinak kha tawk a ti. Sarah cun hi bangin tusun i rel ka cak em em cu, Jesuh a dam lai ah na ral pawl duhdawt aw, na kor an lon le na puan pek bet aw, na biang khat lam an ben tikah khat lam tun aw, peng khat feh ding fial an um tikah peng hnih kha feh aw, a ti rero thu kha tui kan cahnak nei hi cu a thi a rak hul deuh zo. Ral pawl duhdawt dingin ka cing, ka thi a hul zo daih. Asinain duhdawt aw titu Jesuh hrangah cun thil har a rak um lo. Ringtu nunah cun kan poimawh ve ti hi a poi dan cu kha ka si. Sarah cun ziangkim ti theitu Pathian thutiam kha amai cahnak zoh in amah lam kha hnihsan bangin, aw Pathian, ringtu nun ding in kawhnak hi ka hrangah a sang lutuk. Ka neihmi duhdawtnak hin ral pawl a tlin lo ho kho. Ka neihmi dawhtheinak le tangdornak hin khat lam bengtu khat lam tun dingin a tlin lo ti mah le mah in hnihsuak ding kan si, in hnihsan ding kan si sawn nain, kei ka rilru hi a bang deuh ṭheu i, ringtu tam tak cun kan tlin lomi cu in fial zik lo, in phut zik lo ti tan um i, thlungthar ah hin na tlin din ruang i phut a um lo ho kha. Amah in a tlin i, amah sawn in a tlin tak kha, amah van ihsin rung tlin tum loin kan hnenah Thlarau Thianghlim i ceng cingin in tlinsak hi ringtu nun dik tak a si. Keimah lo cun, keimah tel lo cun Jesuh a ti rero kha. Ka va duh ve aw. Cule Pathian, Sarah thinlung theitu Pathian cun Abraham a kawk i, ziaha, tu vek tik cu caan rung thlen leh tikah ka ra leh kei i, Sarah cun fapa duhum tak a hring ding ka timi kha Sarah in a hnihsan mai le, Pathian hrangah zianghman i harsa lutuk a um a si. Ka va duh ve. Sarah hrangah cun hnihsuah saitu vek ka si nain ka hrangah cun a har cuang lo ho kho. Ringtu nun kan timi zo aw. Na ral pawl duhdawt aw ti tla hi hnihsuah sainak a bang ho kho. Khat lam an ben tikah khat lam tun aw ti tla hi kan ti thei lo. Ciang lutuk. Na angki an lon tikah na puan pek bet aw ti kan tlin lo. Asinain kan tlin lo theifiangtu Jesuh in phut si. Khristian timi rengreng cu phuttu Pathian kha a phut tak minung sungah Thlarau Thianghlim i cengin rahsuah a tum ti hi Pathian thutak si. Kei ka ti ṭheu i, tlinmi kan nei lo ti hi Jesuh a theifiang lutuk. Pathian kha ring Sarah hi fapa i dingin ka tiam nain amah cun a tlin lo, thi a nei nawn lonak a rei zo, a cing ti kha a theihsak lutuk. A si hman nain Pathian cun kan tlinnak lam zoh loin amai cahnak zoh in tiam mai. Ka ruat rero i, Thuthlung Thar ah Jesuh in kei hi secretary taktak ka si. Nannih cu hnge nan si. Ka va duh ve aw, secretary hi a hnge hi a hri ah a vung in bun dah lo i, a hri a rung kho i, a hri cun hnge a suah i, mak tak mai cu a hnge kha tam tak an si nain hripi pakhat ah an zom aw thluh. Milai hi miphun dangdang, fim deuh le aa deuh, cak le cak lo deuh tla kan tam i, asinain Khrih neitu rengreng cu midang taktak kan um thei lo. Nun pakhat kan ṭawm aw za a si. Cule Jesuh rel dan ka duh em em pakhat cu, sapiat hnge cu rahnak ah a hri in a hmang i, rahtu a rak si lo. A hnge a rah kan lo i kan ei i, asinain rahtu taktak cu a hnge a si lo. Ringtu hi rahtu kan si lo i, kan hnen i ceng Jesuh Thlarau hi Pathian Thlarau i rahtu a rak si i, cucu khawvel ah rah ding a si. Kan ti ve ding, kan ti thei lam si loin, Pathian a thil ti theinak hi a ringtu te taksa feh tlangin rah a suah ṭheu i, cucu khawvel in thaw takin sapit an ei ṭheu. Ka va duh ve aw. Sarah cu Pathian thu hnihsantu a si ih, Pathian lam zoh loin, a thutiam ih Pathian a ti thei ti lam zoh loin, amah lam cahnak ih rak ti dik a tum ih, amah ih thil ti theinak ih ti dik a tum ih, a hlawhsam ih a hnihsuak vekin Pathian in ringtu nun ih in phut hmuahhmuah hi tlin kan nei lo tukah mah le mah ih hnihsannak caan kan thiam lo hi a poinak si. Bawipa, na va ti mak ve. Khavek ih thil harsa kha tlinmi ka nei lo ti na thei lo sawm vun ti si nawla, na tlin ruangih tiam ka si lo, na tlin ruangih lo phut ka si lo. Nang in ziang tikah hman na tlin lo ti nang ai ka thei fiang ti hi Pathian in sannak ding a si. Cucu rak thei fiang awla ka duh khawp mai. Kan tlin lo ti kanmah ai in Pathian a thei fiang lutuk. Asinain Pathian thutiam rengreng cu a tiamtu thil ti theinak ih hlensuah ding a rak si hi Pathian thu a dik ke kan ti a si. Cule Abraham lamah kan kat leh kei ih Abraham cu Pathian thu lungin, Pathian thu awi in a pa inn a suahsan ih, an khua a suahsan ih, an laicin unau pawl a suahsan, asinain a suahsan thluh lo. Saul in ṭilva tamtak le Amalek mi pawl tamtak a that nain zuahmi a nei bangin, Pathian thu lungsi, Pathian thu thlun bok si, mah thu kengtel kan rak um ṭheu ti a fiang. Kha kan hrangah a poinak a si. Abraham cun Lot a hruai tel kherkher ih a pek ahcun a poi mai lo. Khua a rung rei, a rung rei ih Lot ṭilva a ngah sinsin ih Abraham ih ṭilva a tam sinsin bok ih ṭilva rual tlangnak ding ram awl in a daih lo. Cutikah ran kiltu pawl, ṭilva kiltu pawl an buai ih an to aw ih cu buainak tak cu Abraham hnenah a rung thleng ih Abraham ka duh ememnak cu a thei fiang, a thei suak ih, aw, tuṭum buainak hi ran khaltu pawl, ran kiltu pawl an buai a si mai lo. An buai thawknak hi keimah ruangah a si. Pathian ih kawh lomi hruaitel ka neih ruangah a si, ti a kai ngah ih ka va duh ve aw, ka va ṭhahnem ngai ve. Keimah in Pathian thu cun lung vek si in, Pathian thu thlun vek si in, Pathian in a kawh lomi kawhtel ka neih ruangah ka milai pawl, ka hlawhfa pawl an buai a si, ti a thei fiang ih, Lot ra aw, Lot a ra ih, zo aw, ram awl tam tak a um ih, zo aw, na duh hril aw, nang le kei feh tlang thei kan si lo, ka duh em mai. Ringtu nun ah hin Pathian ih kawhtak kan thlarau nun le kan mizia, kan tisa nun hi feh tlang thei taktak a si lo. Zo aw, na duh hril aw, nang le kei um khat thei, um khawm thei kan si lo. Kan ṭhen awk a ṭul. Hitawk ih Abraham thu ka duh em em cu Lot a cu a duh a hrilter ih Lot a in umnak tlak ih a siar lo ah Abraham lungawi a ṭul ih Pathian in thosal Jesuh cu kan nun ah in kawhsak ih in puansak ih ti theih si in ringtu nun ah harsatnak kan ton ṭheumi hi thil dang a rak si lo ho kha. Pathian in kan nun ih a siar lomi kanmah lam in siartel kan rak nei ih, hruaitel kan rak nei ih, kawhtel kan rak nei ih, sawmtel kan rak nei ih, cucu kan laicin, kan ṭhatnak zar a rak si tlat si. Tansian lomi kan nei ṭheu. Cucu pianthar pek ahcun a poi mai lem lo ih, khua a rung rei, a rung rei ih ringtu nun han feh taktak zik ahcun Pathian in kan nun ih a siar lo, nun ih rak siartu cu harsatnak kan tong leh ih, Lot a hi amah hruaitu Abraham tibuaitu a si bangin kan mizia kan hruaitak, Pathian in tan ding ih in duhmi, caan ding ih in duhtak a hi kan caan sian lonak hmun zawn zel ah harsatnak kan tong ih, ringtu nun ah harsatnak le buainak kan tong ṭheu ih, midang ah a si mai loin kanmah ah hin Pathian in a duh lomi rak duh thup kan nei ih, tansian lomi kan nei. Cule Lot a cun a zoh ih Sodom phai, phairawn nuam em em, tidai tam em emnak hmun kha a thlang ih, asinain Lot a ih a thlantak ram hi Pathian in a rung hrem leh tlat si. Kan mizia cu Jesuh kan nei hmanah, kan nun cu Jesuh a si zo hmanah, kan mizia dik tak cun Sodom phai a thlang leh ṭheu ih, vun zo ih hlawk nuam a thlang ṭheu. Asinain kan thlarau nun cu khatawk ih cam mai ding a si lo. Pathian thutak hi kan thlarau khuapi a si ih kan rawl umnak cu Sodom phai a si lo. Tidai a tam em mai, a nawm em mai, a rawn em mai ti maimai si ve lo ih Pathian in in kawhnak hmun cu a duhnak hmun ah, Pathian rawl in peknak hmun cu milai rawl umnak ih kan ruah lonak hmun ah rawl a rak um ih ka duh em em cu Lota ih a thlantak ram ah Lota a mangbang leh ih asinain Abraham in a ṭongṭai sak ih nasa tak ih Pathian in a san zia kha mun rel kir leh lawk mai seh. Kan ṭongṭainak hi a lawk thei ṭheu lonak cu kan ṭongṭai sak pawl thaw hin kan rak in nai thei lutuk ih an ti vek kan ti lo maimai nain an duh vek kan rak duh thup ṭheu ih ringtu dik tak an ṭongṭainak Pathian in a san lo ni ṭheu san cu khawvel mi pawl in tleinak ding ih an tuahmi le an duhmi duhpi nawn lo, Pathian thu lo cu lungawinak nei nawn lo pawl hi Pathian in an ṭongṭainak a san ih Lota in umnak tlak ih a siar lo ah Abraham a um ih sinain a duh hriltu Lota a mangbang tikah Abraham in a ṭongṭai sak bangin kan mizia in umnak tlak ih a ruat lo Pathian thu lawnglawng ah kan thlarau a um tikah, rawl a hmuh tikah, khawvel mi pawl hrangah ṭongṭainak Pathian hnenah kan hlan hi Pathian in a duhdan thuthup a rak si. Kan va duh ve aw. Asinain kan Baibal kan cang thlan tak mai kha kan rel man lo pang kei ih Efesa bung 5 cang 15 ahcun, curuangah a aa mi bangin um hlah uhla, mifim bangin um sawn uh. Ni pawl a ṭhat lo ruangah remcannak kha lei ṭheh uh, lei zel uhla, Pathian duhzawng ziang a si ti rak thei sawn uh, a ti. Ka ruat rero ih aw, ringtu hi kan bang lo si, kan bang aw lo ngaingai. Pathian hnenah kan ṭongṭai ih tam tak cu Pathian duhzawng ziang a si, Pathian duhzawng ziang a si ti lam ai ih Pathian kan kawh vete ih kan duhzawng in duhpi ding ih Pathian ko kan tam ih, rel top mai sehla, kan duhnak le kan duhmi in duhpi ding ih Pathian ko hi kan tam sawn daih ding hi tu a si. Pathian duhzawng ziang a si ti, Pathian duhzawng duhpi tum, Pathian duhzawng tak cu lungawinak ih hman tum ringtu ai in, kan duhzawng Pathian tihter tum le Pathian duhter tum ringtu kan tam sawn ti hi kei cu ka hmuh dan si top mai. Ti maimai sehla, Jesuh a dam lai ah mi aa le mifim a rel ih inn an sak veve. Pakhat cun vunnel parah a sak ih pakhat cun lungpi parah a sak ih, asinain ruahpi a rung sur ih ti a rung lian ih thlisia a rung hrang ih, ka duh em em cu thlisia a rung hran tikah, ruahpi a rung sur tikah lungtopi par, lungpi par inn saktu kha a nuai tel thotho. Rel tom mai sehla, tulai a tla hin hi kan theih bangin kan thlan lo, kan duhdah miah lo, kan el thei si lo. Thlipi in thlisia in in nuai ih, asinain piangthar le thar lo in nuai cih top si. Thlipi in a nuai lonak dingah lungto parah an sak a si lo ih, nuai cing ih a din khawsuah theinak dingah a rak si sawn ih, kan pianthar hnu cun cutin khatin ti rero ding a si lo. Kan pianthar hnu hmanah kan parah thlisia a tleh thei, a thleng thei, in nuai thei. Ruahpi a sur thei, tilian in in cim thei. Asinain lungpi par inn saktu hi a cim lo, a ding khawsuak a si. Ka va duh ve aw. Vunnel par inn saktu kha a inn a cim ni kha a at ni a rak si lo. A sah ṭan lai a rak aa daih zo. Lungpi par inn saktu tla kha ruahpi rung sur ih thlisia rung hlan ih a rung hrang ih a cim lo ni kha a fim ni a rak si lo. A sah ni kha a rak fim daih zo. Jesuh nei lo pawl hi an aa leh ding si lo, an aa daih zo ih Jesuh lo ih tlei pawl hi an aa leh ding si lo, an aa daih zo. An aat zia an par ih thil thleng in a ti fiang leh ding. Jesuh neitu pawl mifim kan si zia kan par ih thil thleng in a ti fiang leh ding. Pathian min thangṭhat um seh. Ka va duh ve aw. Lungpi par ih inn satu khan ka fim ho khaw a ti lo. Vunnel par ih satu khan mi aa ka si ho khaw a ti lo. An par ih thil thleng khan mi aa le mi fim a ti fiang mai bangin Jesuh neitu pawl hi kan par ih thil thleng in kan sinak a hnehzia, a khauh hnehzia, mifim kan rak sihzia Pathian ngaihdan ah in phuansak sawn a si. A netnak ah Saam 73 cang 25 kan siar ah khan, van ah khin nang lo cu neihmi ka nei lo ih, lei ah tla hin nang lo cu duhmi ka nei lo. Kan neihmi le kan duhmi a vun rel ih, kan neihmi cu van ah cun Jesuh a si. Pathian lo neihmi kan nei lo. Asinain lei ah hin Pathian siar lo ih duhmi kan rak ngah thei tuk ti hi si. Kei ka ti ṭheu ih, van ah khin nang lo cu neihmi ka nei lo ti hi cu in phuhrung aw miah lo, piangthar pawl cu kan au thei mai. Pathian zaangfahnak zarah. Asinain lei ah hi cun nang lo hi tamtak duh ka nei ho khaw. Lei ih ka thil duhmi le khawvel ka thil duhmi pawl hi in pe ṭheu awla cu na hrangah hin ka tawzaang viau ding, tiin Pathian pe ning na kan awm ang viau ke. Asinain ka ruat rero ih Pathian thu cun mifim bangin um awla Pathian duhzawng ziang a si tin rak thei sawn aw. Kan thunetnak ah Pathian duhzawng na ti ṭheu maw? Aiin a duhmi na duh taktak maw? Pathian huat zawng, Pathian duh lomi na tuah lo ṭheu maw? Ti aiin Pathian huatmi na hua ve taktak siang maw? Van ah khin nang lo cu van ah zoso neihmi ka nei. Lei ah hin nang lo hi, nang siar lo cu zohman duhmi ka nei lo ti hi kan zate hrangah Pathian a thu in malsawmsak sehla. Nikum ah thla 6 America ka cam. Hlan ah voi hnih in ko zo ih ka el zel ih a voi thumnak cu mi pakhat a rung leng ih, "Pu Ro, na feh ve ṭha," ka ti. An hnenah a taksa takin vung thleng awla cu an mamawh zia le Pathian thutak an mamawh zia ih na hmu ding ho khaw, vei an um lutuk, an vei um lutuk a ti. Cuti a si awkah tiin Rangoon ka thleng ih passport kan tuah ih, asinain interview ni ah in hnawl top si. In hnawl hmak mai. Asinain Rangoon ah ho crusade ka nei ruangah ka kir ngam nawn lo ih, cunah cun zan ah ka ṭawngṭai ih, "Lalpa, ram cangkang le ram hausa an sinak zawn ah hin voikhat hman feh caknak ka nei lo ti in theihsak ka ring a si. Minung thinlung thei thluhtu na si. I rel bet ka duh deuh. Pathian kan biak tikah in theihfai thluhtu taktak biakin Pathian kan bia dah maw aw? A duhzawng kan ti tikah kan duhzawng a tel thei ruang ih tawzaang maimai ha kan si," ti hi. A duh lo zawng kan tuah lo tikah in vuak le in thawi ṭihnak ruang maimai rak ti lo maw kan si, ti ta kha fiang a ṭul ih, cuih zan ih ka ṭawngṭai mak ka ti em cu ka rel dah vak lo nain, Lalpa, ram cangkang sinak zawn le ram hausa sinak zawn hi cun feh caknak voikhat hman ka nei dah hrih lo ti cu na theih ka ring, na theih ka ring ho khaw. Milai thinlung thei thluhtu na si kha. Asinain ka feh hi cu rem ti awla cu in pekmi na thutak cu rel ka cak a si. Ka duh em em cu khua a rung vang ih phone a rung ra ih, kan nau in ka Pu Ro ti ei ka ti ih, Tanzung in in rung phone ih, na pu kha nai 10 thaisun ah rung sehla, dollar 32 keng in visa rung la seh an ti ho khaw ti ih, a mak ka ti si. Pathian duhzawng na ti ṭheu maw ti hi cu suhnak lenglam deuh si ih, pawnlang deuh a si. Pathian duhzawng siar lo hi duhmi na nei maw? A duhzawng na duhpi taktak maw? Van ah khin nang siar lo zohman neihmi ka nei lo ih, lei ah tla hin nangmah lo cu duhmi ka nei lo ti hi ringtu nun ih Pathian in in siarsak le in duhsakmi a si ti hi tu sun ah ka rel duhmi a si. Pathian kan zate hrangah a thar in malsawmsak seh.